Sab txhim hmab zoo tshaj plaws. Sab txhim hmab no mas nws zoo zoo rau cov neeg mob rwj mob qog, mob laug, los yog tej neeg ho tsis muaj me tub me nyuam na. Zoo ntau ntau yam kawg mog. Koj yuav noj kom muaj tub, ces koj de ib lub li lub txiv no xwb na, nws txiv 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 na, ib lub txiv li no, nws muaj ntau ntau. Koj de ib lub no lawm ib tug tub, de ob lub ces lawm ib tug ntxhais na. Zoo tshuaj tsob sab txhim hmab no. Luag tias sab txhim hmab mus nrog cab, sab txhim hlua mus nrog sua no yom. Ces sab txhim zoo yuav mus nrog sau ntawd. Ces zoo zoo rau nej sawv daws, tsob sab txhim hmab no mas zoo tshaj plaws. Kuv tsob txiv duaj no ces cia li twb yuav vau tseem txheem pa hlau tib si rau na. Tsob no yog kuv tsob nyiaj thiab tsob kub rau nej na. Kuv cov nkaj ntoo na, nkaj ntoo, tsob nkaj ntoo, tsob nkaj ntoo, ob peb tsob nkaj ntoo yog tshuaj tu leeg. Leej twg tu tu leeg ces muab de cov nkaj ntoo no na, de tsuag tsuag li ob lub ntsis peb lub ntsis no xwb coj mus txhoov ua xyov qe noj los tau, muab tso qaib noj los tau na, nkaj ntoo. Tshuaj muaj tub na, kuv cov tshuaj muaj tub na, tej tsob li no tshuaj muaj tub tab tom tuaj xwb, tab tom tuaj zoo zoo tshuaj muaj tub na. Ob peb taig li, ib taig no, ib taig pem no. Ces cov ntawm no, leej twg ho xav tau los tuaj kuv mam qee rau nej cog, nej tsis tuaj ces kuv twb muab cog twb tuaj tuaj lawm na. Twb cog tau muaj tsib rau tais rau ntawm no lawm na. Ces cov tshuaj zoo qaj, tshuaj zoo qaj yog tsob no, tshuaj zoo qaj na, tshuaj zoo qaj, tshuaj zoo pom kev, zoo qhov muag pom kev thiab hauv lub paj, lub paj ces zoo zoo na. Peb hu ua zaub kab nyeg no ces yog tus no, paj xya hnub no, paj xya hnub tshuaj zoo qaj. Ces kuv qhia, ho kuv tsob noob zaub ntsog na, tab tom twb tuaj cag hmab li no lawm na, tsob noob zaub ntsog, paj noob zaub ntsog no na yom, paj noob zaub ntsog. Lwm hnub ces nce tsob niag ntoo qaib no, ces twb tuaj li no lawm tab sis lub 12 hlis ntuj nws mam pib txi ces kuv thiaj tsis tau noob li thiab. Tsob no noob zaub ntsog yog tsob no na, lwm hnub loj loj tag pa dawb dawb mam li muab thaij rau nej. Kuv cov qub ntawd yeej tseem muaj nyob hauv tib si na mog. Ces yuav mus tsom kuv cov tshuaj muaj tub tom no rau nej os. Kuv yuav muab khaws cia rau thaij pom. Los thaij kuv cov siv txha lauj. Nyob no koj tso kuv cov siv txha, cov siv txha na. Cov siv txha mas ntau ntau, kuv txawb ua pawg ua laug li no na mog. Tso dej meem mias rau xwb os, dej meem mias rau xwb. Ces ob peb taig yog nyob tsev hau, ces ua ib lub pas na, ua ib lub pas rau li lub pas ntses, ces tso nrog dej haus xwb, dej meem mias xwb thiaj zoo zoo mos mos li na, zoo zoo mos mos kawg. Tej niag tais thaum twg hlav hlav lawm ces mam li de cov ntsis cov nplooj no tsuag tsuag ces coj mus ziab xwb, cov no kuv twb muab hlais hlais tas lawm, rov qab pib hlav lawm na. Es zoo zoo nkauj kawg li. Tsis tau dej, tsis tau dej thiab, tsis nqa dej tuaj rau. Ces cov qij dawb, qij dawb mas zoo tsis zoo lawm. Qij dawb zoo kawg li. Cov nplooj mas ntev tsis ntev cuag no xwb na. Kuv cov qij dawb, cov tshuaj muaj tub, tshuaj muaj me nyuam na. Nej cov neeg nyob, nej xav xav tau kuv twb xav xav tuaj rau nej lawm. Tej me nyuam pawg lug tej no na yom, koj saib me nyuam mas tej niag pawg tej niag pawg tej niag plab no me nyuam xwb tiag. Muaj me nyuam ntau tshaj plaws lauj. Koj saib tej no tej niag pawg me nyuam xwb os. Me nyuam ntau tsis ntau li na. Nej cov pheb uas nim no qhuav qhuav cev os, nej lub cev qhuav qhuav, khaws tsuag tsuag cov me nyuam no, noj ib lub li no muaj ib tug tub, noj ob lub li no ces muaj ntxhais. Tshuaj muaj tub, tshuaj muaj ntxhais, tshuaj zoo qog, tshuaj zoo rwj na, zoo tshaj plaws li. Koj plhws kiag no xwb ces tej niag pawg me nyuam mas ntau tsis ntau li pawg lug xwb na. Pawg lug hauv tej no mas me nyuam pawg lug xwb os, cov me nyuam no na tso pawg lug no xwb. Kuv rov qab qhia tshuaj rau nej li. Tsaib no ntag na. Tus no tus siv txha na, tus siv txha, tus siv txha os. Ces tus no tus tshuaj kab nplaim taub na. Ob tug no ces nej pom ces nej sij hais tias yog ib yam xwb. Tab sis tus no nws nplooj nyiam nyiam kawg tus no, kab nplaim taub. Kuv cov me ntxhais cov me nyab nyob rau Nyab Laj teb, kab nplaim taub na, tus no tus kab nplaim taub. Nej hais tias tus nplaim taub no ces yog tus no na. Tus nplaim taub, tus nplaim dib, tus nplaim dib ces zoo li nim no cov noob dib, tus nplaim taub nws cov noob taub na mog, zoo kav liab liab no. Tus siv txha nws kav liab thiab. Cov nplooj muaj ntsis zoo ib yam siv thooj, tab sis tus tom no nws nplooj tuab thiab tus kav rog, tus no nplooj nyiam nyiam thiab tus kav khoob khoob plaws na, ok. Zoo nkauj kawg na. Thaij los rau kuv cov tab tom seb. Cov no yog kuv cov koj dawb na, cov koj dawb koj ntxhib koj txhav na, ok. Cov koj txhav os. Cov no yog tshuaj zoo rau txiv neej muaj zog thiab, tshuaj zoo muaj tub muaj ntxhais thiab. Luag hais tias 99 lub roob yuav muaj 99 hauv kuab koob na. Cov no cov koj ntxhib koj dawb, ib txhia ua koj txhav, ib txhia ua koj dawb, ib txhia ua tus koj taw os no, tab sis kuv hu ua koj dawb koj ntxhib no xwb na, ok. Zoo kawg li na cov tshuaj no, zoo tshaj plaws li. Nyias poob nyias, ib co hu ua koj txhav, ib co koj dawb, ib co hu ua koj ntxhib no yom. Tab sis kuv ces kuv hu ua koj dawb no xwb. Koj dawb ces kuv dub xwb, nws zoo zoo na. Cov no yog tshuaj, tshuaj zoo zoo kawg li na mog. Nej leej twg xav kawm tshuaj, kav tsij tuaj kuv mam qhia rau nej. Thaum kuv kawm los ces kuv yeej kawm ib tug tshuaj no xwb na, ib tug tshuaj no xwb kuv kawm 1200 los dem na. Ces kuv thiaj li kawm kuv thiaj coj los cog. Kuv cov tshuaj no ces thaum kuv mus thov lawv muab tshuaj ces lawv muab ib nplooj no kuv haus xwb na, ok. Tab sis kuv tau them 1200 rau lawv dem. Kuv coj los ces kuv kawm tau ces zoo zoo rau kuv kawg nkaus li na, kuv cov me neeg zoo. Li ntawd, rab no taum dais liab na, taum dais liab. Taum dais liab no, lawv hais tias cov hauv paus taum dais mas zoo zoo tshuaj kawg no na yom. Taum dais liab kuv cog rau ntawm tsav laj kab no xwb, zoo li cov taum uas nim no tab sis mas yog taum dais liab na. Taum dais liab zoo tshuaj txiv neej muaj zog, zoo tshuaj phiv, zoo tshuaj qhuav cev tib si no yom. Tsob no tsob xam yaum tsawb ntug na, xam yaum tsawb ntug, xam yaum liab. Tsob tim no los kuj yog tib si. Kuv cog rau hauv av no xwb ces nws zoo zoo, nws tej niag tsob tuaj ntsuag xiab liab liab zoo zoo nkauj no na, ok. Tej tsob no ces kuv tus yawm tuaj txiav nroj ces twb muab txiav, muab tsuj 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 tag. Cov xam yaum tsawb ntug liab na, nws nyob nws hauv no ces nws tuaj nws ces ib xyoos hlav ib koog, ib xyoos hlav ib koog ces nws tuaj nws tag phab li na. Xam yaum tsawb ntug liab. Ces tus no yog tus qhib zeb na, tus qhib zeb os. Nej ib co nej tsis tau paub qhib zeb na, ok. Tus qhib zeb no na, tus qhib zeb no ces ib co tseem hais tias kuab nplaim taub thiab. Tus qhib zeb no daim nplooj ua hniav kaw na. Tus qhib zeb no zoo tshuaj cawm me nyuam siav thiab zoo rau nej mob mob txeeb zig, zoo tshuaj phiv no mog tus qhib zeb. Tus no tus qhib zeb no mas cov nplooj no ua hniav kaw os. Tus kuab nplaim taub no mas cov nplooj tsis ua hniav kaw na. Tus no tus qhib zeb, tus qhib zeb no ces cov nplooj ua hniav kaw li no zoo nkauj ntsuab ntsuab na. Nws tsis liab os, tus kuab nplaim taub thiaj liab liab na. Kuv tsob qos nplooj ntse liab na, tsob qos nplooj ntse liab, tsob qos nplooj ntse liab, tsob no mas zoo tshuaj tshaj plaws li na mog. Tsob qos nplooj ntse liab no yog leej twg pom ces Ib txhia twb thov thov kom kuv xa rau lawv coj mus cog lawm thiab. Tsob kaus nplooj ntseg liab no ces nplooj liab ploog xwb na. Tsob no tsob suv ntsim nyeg na, suv ntsim nyeg, suv ntsim qus, tsis yog suv ntsim nyeg, tsob no suv ntsim qus. Zoo kev plab, muaj ib txhia niam tais thov tuaj kom kuv de mus rau lawv noj. Zoo kev plab, zoo txhua txhua yam thiab no, kuv tsis paub txhua thiab, tab sis tsuas lam cog rau no hais tias zoo tshuaj. Tsob suv ntsim qus nyob Nplog teb na, suv ntsim qus, zoo tshaj kev plab. Ho kuv tsob ntoo xab kub tsab, ntoo tshuaj phom na, loj siab npaum li no, loj siab npaum li no, tus xav loj li no tias, loj loj siab siab kawg. Nej cog rau hauv teb ces loj siab tshaj tsev lawm. Kuv twb muab txiav tas cov ces no rov qab hlav npaum li no na. Tsob no tsob ntoo zes qaib, ntoo tshuaj phom na. Qhov ncauj tswv phem los haus zoo, mob cancer los zoo, mob ntsws qhuav los zoo na. Loj loj, tsob ntoo mas loj loj no kuv twb cog tau peb xyoos lawm, tab sis nws siab siab rau puag saud ces kuv thiaj li muab nws txiav txiav, txiav tas los hlav zoo heev na. Ntoo tshuaj phom, ntoo zes qaib loj npaum li no na, nej cog tsis tau hauv tsev na kuv cov me neeg zoo. Tus no, tus no yog tus los hwv kis, los hwv kis loj. Tus no yog tus tshuaj peb hais tias tshuaj muaj pob zeb hauv tsib hauv rau lauj. Nej muab de cov no coj mus, leej twg mob duav, cov muaj me nyuam hauv plab, mob duav tej, de coj mus sub hluav taws, mov tsuag tsuag rau duav xwb ces zoo zoo na. Peb hais tias tus los hwv kis tuab no yom, los hwv kis tuab, tab sis nws muaj lub npe ib co hais tias tshuaj Hmoob Thoj, tab sis nws hu ua tus txiv muag nas nyeg no na. Tshuaj txiv muag nas nyeg no, tus no tshuaj txiv muag nas nyeg. Tus yawm txiv Hmoob Thoj qhia rau kuv ces nws hais tias tshuaj Hmoob Thoj, tab sis tshuaj txiv muag nas nyeg, nws lub npe hais tias txiv muag nas nyeg no. Nej coj mus rau nqaij ntses na, ua nqaij ntses noj, nqaij ntses tsw tsw nyoos tsw tsw phem, nej muab rau nqaij ntses noj. Ua nqaij ntses nej de ib daim ob daim no xwb coj mus rau nqaij ntses thiab rau nqaij qaib rau nqaij npua dab tsi los zoo tag nrho. Zoo rau cov nyab cov ntxhais muaj me nyuam hauv plab, mob mob plab mob duav, muab sub kiag coj los zaws tsuag tsuag so tsuag tsuag tej plab tej duav no xwb na. Tus txiv muag nas nyeg. Tsob no kuv tsob zej ntshua ntuag na, tsob zej ntshua ntuag, ib co hais tias kuab hma no, tab sis kuv hu zej ntshua ntuag no xwb os. Tsob no mas nws zoo zoo tshuaj rau peb sawv daws, zoo tshuaj kem dab poj ntxoog, kem neej kem dab tib si. Koj mus ntawm tej tsev tuag koj tsis tau luag koj de li peb nyuag nplooj no mos tsuag tsuag tso rau koj tej hnab ris hnab tsho no, tsw tsw qab li no xwb ces zoo zoo, tej me nyuam qhov ncauj tawm los zoo, mob niag qab niag saud los zoo na. Tus kuab hma tus zej ntshua ntuag no, nqa ua luag kem dab poj ntxoog, muaj tej neeg tuag. Thaum kuv txiv lawv peb nyob Nplog teb ntau ntau loj loj, lawv txiav kiag lub hauv paus tus kav loj tshaj kuv cov no na, coj los mus do yias nqaij xwb. Do yias nqaij ces kuv txiv tias do tas ces poj ntxoog ntuav zom zaws ces tsis muaj leej twg los npoj ntshav noj npoj qaib noj ces thiaj li tej noj tej huv no na yom. Ces tus zej ntshua ntuag no yog ib tug tshuaj kem dab poj ntxoog, dab tsuag tsuag, xaws hnab coj, coj mus ua luag, mus rau tsev ploj tsev tuag. Es kuv qhia rau nej, muaj dab tsi los txog siab deb, tsib hu tuaj rau kuv na, hu tuaj rau kuv, kuv mam qhia dua rau nej thiab. Es kuv tham li no xwb, ua tsaug ntau rau nej nawb. Noj qab nyob zoo, lwm hnub kuv rov qab ua cov paj nyob ntsha zoo kuv mam thaij. Kuv twb thaij thaij thiab tab sis kuv tsis tau muab tso rau nej saib. Es ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, kuv ho coj nej mus saib tus pawj ia thiab na. Tus pawj ia nyob tom no. Tus pawj ia na, tus pawj ia yog tus no na. Tus pawj ia es mob plab kem na, kuv twb ua rau hauv YouTube tso rau nej saib lawm na. Tus pawj ia hlav hlav cog ib tsob li no mas hlav zoo kawg li na mog. Zoo tshaj plaws li os tus pawj ia no. Zoo plab kem, kem puag thaum ub puag thaum i puag thaum me nyuam tub me nyuam ntxhais los zoo zoo, zoo kawg li na. Ces kuv tus tshuaj zoo plawv na, tus tshuaj zoo plawv yog tus no na. Tso li no rau nej saib os, tshuaj zoo plawv, tshuaj zoo plawv. Thaum nws mos mos no ces cov nplooj liab liab, koj de mus ua qe noj los tau, rhaub haus los tau, ho ua zaub tsuag noj los tau na mog. Tus tshuaj zoo plawv os. Ces qhov muab laug na, qhov muab laug, qhov rau qaib, qhauv mob laug uas tshaib siab nraum tej, coj los tsoo qhwv thiab coj los rau qaib noj. Leej twg nyob nruab hlis na, tus qhauv no yog tus rau rau tej nyab tej ntxhais noj kom lub cev txhob tsw ntxhiab txhob tsw phem, ntaus tej ntshav phem ntshav tuag kom pov tseg. Noj tus no ces tej tsis ua mob laug na mog. Ho tus no yog tus tshuaj cawm me nyuam siav os. Tus no kuv tus raws na, tus raws ntsab, tus soob tshaj no los muaj thiab. Tus no tus cawm me nyuam siav na. Leej twg muaj me nyuam ua plab sav lawm, muab tus no ua rau noj thiab muab ib yam los ob yam los tim thiab. Tus raws no mas yog ib tug raws cawm txoj me nyuam siav, cov me nyuam sav, me nyuam poob qis, zoo tshaj plaws na. Tsob tshuaj raws cawm me nyuam siav na, zoo kawg nkaus li, zoo nkauj kawg tsob no na. Kuv mas yeej cog tsis pub tu noob li na. Ces tus no ib txhia hu ua kuab nplaim taub no thiab. Kuab nplaim taub tab sis kuv hu ua tus sam mus kab no yom. Sam mus kab no na, tus no ib tug tshuaj zoo zoo kawg thiab. Muab tim nrog cov kuab nplaim taub kuab nplaim dib los zoo, lawv hu ua kuab nplaim taub loj, tab sis kuv hu ua sam mus kab no na. Tus no yog ib tug tshuaj zoo zoo kawg rau peb siv rau peb lub neej. Cov poj niam coj khaub ncaws tas li tsis paub tu na, zoo kawg nkaus rau peb. Ua tsaug rau nej os kuv cov neeg zoo, noj qab nyob zoo, nyob muaj koob zaum muaj hmoo nawb, muaj dab tsi kav tsij hu tuaj rau kuv. Kuv tso me ntsis no lwm hnub kuv mam rov qab tso dua rau nej os mog, ua tsaug ntau nawb.